Kaham, akhe Baba Goria ni asirbad ani nchio bo joto saka khulumung yaphaio. Tini bo khunukma, chwngkhe mainukma khunukma se wngphio. Bo khe khulumma. Acha, khulummani chini Goria Mission ni Academy. Bo Mission School ni first annual program 2023. Bo program ni joto nai narwai hogrong ya maya phaiha chini Honorable MP sahab Rebati Mohan Tripura. Bini loge loge maya phai phiha chini Honorable MLA Pathanlal Jamatia. Bini loge loge o maya phai phiha chini Amarpur RD block ni Honorable Chairman, chini Twima Aklong ni Panchai, Dino Mohan Jamatia, correct donghalang samaya, bo betha smart, jota bo koirem khe ma ka phaio tini, aswk khe smart. Society no twi dulwani khe jara chaudhuri wng tongnai rok omo hai kheno smart wngnai nango. Hwnkhe je sorkar ni thani dabi ka khe boni jota naimo, dress naimo se personal abo appearance naimo se lip thwi pling ma thango. Ami belai kheno ang khakchangha, joto tini brom nang society ni je borok tini ro phai bo moncho brom nang achuk tongnai rokno aini khapang khakchangma khulumung yaphaio. Lovely guardians, chini chudri rok joto uniform naikhe chudri kamsa khui khui khe sak khrang khe ekdom kaham naithoha. Khe joto lovely students, tini o tini bai khe second time ang bo chini bo Goria Academy ro phaimo. Thangnai phaibo ang to kuhe bo Goria school ma thangya kho ba. Ang no yakung, yakung soi nango chini niyom ya khamlai kachari khe, uff. Isor no ni bade to ake wngmaya. Please, akle ta khaidi, he madam chini niyom se hiya ko. Ako asu discipline khe chehara satung torma rem ni khe bacha tongha. Tin bo naisa laya rem ni khe bacha ye jebabe welcome disciplined students as well as the teachers. Abo khe chuno lamsao ti mon ba panda o. Aini betha khakchangma bo school saka o ang due respect yaphaio. Bori kheno, sudu chung besides education, besides textbook ni je knowledge tongmani, besides that, chung co-curriculum activities chung phunuknai nango. Chung mai saini mairung ba khasa mairung abo simi chaya wngya. Mai kaham je sum tongpho sungdi abo no khe tamo nangnai chung moi nango. Hingke Tiprasani pure khai tongkhe tamo chakhui bai moso deng. Abo kwrwi kheno jesu panda bo khaidi chakhui kwrwi khe panda complete wngya hai se. Aini mchimo khe abo. Abo se chini moi hogra, abo se chini parent dish hingke chakhui se. Aboni ba panda o chini along with education, along with bookish knowledge, chini borema discipline chung phunuknai nango. Abo khe se keha satro ni jibono full package, sufficient, efficient leaders wngya society o bwskango represent khe mainai. Hingke boni bisingo chung aini satro jibono ang miya khe bo sao, ang 11 years hostel o tong phaimani bisingo. School o no chini charity begins at home. Charity chini jibono snungthai sponthing chung puila mai chini ma se prothom sikhok. Nukhungo chung snungsai phaio. Education o lekha pencil romya khonsi swkango kaham hamya. Mama no khe mama, achoi khe achoi, achu khe achu khe achu, ayung khe ayung chung social je relation chung hingsa phaimo sponthing chung snung, chung manchi chung puila snungo. Mani husi chung jokhon jormo wngkhe, the smallest fittest, the chromosome, abo zygote jokhon mani husio jokhon entry phungchi se chwrairok abo, o, ha sakani mani maya mamota, ma bai mphani relationship, krunglaimo chwrai siye thang husing chi se. Khe aboni untio 9 mas ni pore jokhon ha saka jormo wngkhe, prothom chikok se ma. Abo mi chini ma rok mpha rok. Chung kaham khe bwsa bai chung relation kaham ma tongnai, tongmung kaham ma phunuknai, behavior kaham khe ma phunuknai, bwsa tei ni bwskango ri chuslaimo, chamung nungmung bwsai ni saka o respect rimo, bwsa mpha pho mma ni saka o respect rimo. Abo jinis ta chung mma mpha bo kaham khe twi the snungnai nangnai. Abo khe se abo nukhungo environment kaham khe se chwrai ma mkhuk chang bai khe school o phaiye master masa chwrai rok snungye thangmainai. Amo panda o ang sio, tini o chini Burburia kami khe sobse kami kotor thak se. Jamatia ni si ang simon jora o le tre jaga lang siya. Chini bo sara Omorpur bai Korbuk division le Burburia se sobse ktor. 700 family rok kakhna rok o. Abo mi boro ni sio. Tai pho chini Honorable MLA Rampodo bung sai thangmo. Abo sobse kau kaham. Khe chini panchai bo saka. Ha saka o keha proverb bo tongo, "Pen is mightier than sword," hiya o. Kolom le tarwang slai bo se kubuk. Ha saka o purthimbi o ta o chung achai phaiha. Tauni dino, especially in democratic country, gonotontro ha o chung chitiye tongna hinkhe, gonotontro ha o chung kwthang tongna hinkhe, education sara muha bo chukya. Chung Lekha maya hinkhe chwng jesu jati pho bangdi, we are not being counted. Education kroi hinkhe borok no tani dino borok hinse consider khe ya. Abo panda o chini mul nahimung chini sikha no nangnai. Sikha tongkhe se dan slai kubu. Pen is mightier than sword himo tamo ba. Kolom koha bai se tini o nai ridi. Kolom slai se, dan slai se, slai slai pho se, kamo slai pho se, kolom se kotor kuk. Tini o, no bo charter of demands. Chini honorable MP no bo rikha, ang no bo rikha, chini honorable MLA no bo rikha. Tamo bai swikha moro, kolom bai swijak kha. Tamo kokthai bai, lekha bwthai bai. Obo se sobse kotor. Tini no mic toya andolon kaya chirigwi sani nangya. Oro kolom swiye signature Ranjan Jamatia, SMC committee ni president swimo bai se chini honorable MP bono officially bung consider ma khainai. Ang bo consider ma khainai. Amo panda o education, how serve and how important education ha saka o chini borok bai busuk khe nangya tong. Dopha mwthangna panda o, choba khaina panda o, chwng sudu chirigwi sama bai wngya takhurok. Chwng education se tongha singkhe, abo khe se chini dopha no bini bwsa bai pho, bah, bo dopha se sobse joto le kuchuk kuk hin chwngno siyaknai. Abo panda o chwng chini dopha no kuchuk level ta panda o bini chanai chunai bwsarok jori se nokha saka o aeroplane bai biye tongha tei hinkhe chwng pho bus gari bai tola le, jora le bo ha saka o chwng ma hinai. If we want to survive on this earth, chwng chini chongmo sob somoyo chwng biyan mano chwng ma uansuknai. Chwng, if we land among the, think of landing on the stars, then we will land on the moon hino. Athukrui saka se krainai hino uansuk khe, tal saka se krainai kho. Abo pano chini dopha no chwng birnai se ma uansuknai. Aswk chwng level o chwng tnangnai ma uansuknai. Abo khe se chwng at least bus gari bai baksa chwng ha saka khai bwrwi tongmani ta khorang khorang. Chwng bus gari no target hinkhe, chwng yakung bai ma hinai. If you aim of flying, you will run. If you run, think of running, then you may crawl in life. And if you crawl in life, you will be bedridden. Abono panda o ang samchumo khe, chwng yak bai yak romlaiye, Jamatia ni bisingo Riang no manuknai. Riang ni bisingo Jamatia manuknai. Ang Riang ekjon tini o politician wngya ang Tripura ni bisingo Riang manuknai. Jamatia ni mkoi, Tripura ni mkoi, Chakma ni mkoi, joto ni mkoi ang muktwi ma singnai. Aini Riang ni chok ang muktwi rungha hinkhe abo as a leader hiye ong maya. Abo panda o tini chwng different political platform chwng tongwi mano. Chini honorable MP bung choka chakthong ang du chaknai. Bung choka chakdi ang du chaknai, bung barai sothong ang slam khuinai, tamo wngkha ba chini nahimung tamo a se manani kok khe. Haiya de ba chwng a se mai nangnai ang tamo sannai. Je kuno political platform chwng tongnai nang ta phuro. Chini nahimung, chini target, that is, it should be only one, development of the dopha. Dopha no chutna ma bo se chini nahimung mangnai. Chwng political platform bachaye ang criticize ma khainai as a politician hisabe. Ekdin chini honorable MP bai bo aini swkang thangkha, jabo Santir Bazar de khe kuwai phang de khe ang bo ulo thangkha ta kerang hai khe thangmale thangnai kha bini bo jang program aini bo Debra dige program khe ang bono kisa overtake khaikha. Pa chini dara ano jole jakha. Din salsa no male doli Riang sano over gari take khaio. Aini over gari take bono khainani ya. Aini nahimung kha. Ang ata no kathungyo no chini dopha no bai khe kuchuk nang mai nai. Bini size, bini bwsa nai swkang chung bai khe overtake khai mai nai in development. Abo se chini nahimung. Abo pando tini o bo brom no hodaroni moncho achuk laiye. Chwng khunui tini o stage share kheo. Ang bisas chao. Chini honorable MP, aini mtani sakao ang bisas chao. In future, chwng yak bai romlai chwng dophan hamkrai bada chwng samung tanglai maya hwnwi asa kheo. Abo pando tini tei buno masa no ma thaya tini. Chwng abo moncho pala chwi khune rajniti chini ideology juda wngmaio. Dophan bai chwng thangha je kintu. Rajniti tini tongnai khrai kroi. Dopha chwng tongnai se taku. Abo panda nung sari jora ma tongnai, tongnai tei kosio. Abo mi, tini bini koimung bwlaio tamo swijak ang to siliya. Ang asa khio bung 100% khlainai. Bini MP fund bai bo chwngno khlainai ang asa khio. Tini bo Amarpur division wngye, tini Notun Bazar Malbasani keha protinidhi bro wngye, ADC ni wngye, Tiprasa wngye, tini ang honorable MP no ang koinai. Chwngle phaing kroi. Nungle aini swkang yapri rokjak ba, ang le tasi hini snungo. Nung chwngno ma chubarai. Tini o roba ang no address khe soyamani bisingo tongo. New construction of brick soiling from Kulabang Bazar to Kumayuk Tito ground o. Thanaio chini Amarpur ni executive engineer no ang twino ha. Tini o ang proudly chini MP ni bwskang sanai bung chubanai ang abo bisas chao. Bungno twi nangya, ajana sal nangya bai chini Amarpur bo entire six BCs connected wngo. Bo twima no chwng yakhai RCC bridge rimai khe soita BC chwng oro connection maio. Boro tini tailai sulai, Thanai CAB movement o brodai buktui ma thang, chwng Dalak Bazar kai khe ma thang maya, Santir Bazar chwng thang maya. Kimo kri, kriye se chwng stoi pus no koloi ma tong. Chwng takhuk bai takhuk para bai kada chwng connection khe maya. Mami khe chwng Dalak Bazar se ma thang. O ya khe balek ma, wa burdai ma thangnai. Abo jaga o ang RCC bridge thangya 2021 je dina ang elected wng aphung chi ang saimo, saimo, saimo. ADC ni hoite engineer ta estimate khe rimo 6 crore something phaio. State government hoi phiya, brao estimate khe around 9 crore something phaio. Abono engineer no nang ye, bo kumayu, chini kati abo tithos time ajana be ma. RCC bridge wngya kho phano, at least chwngno Bailey bridge jora pori di ang tamo abo de rono buno toi beraimo social media nukmani karon tini Anup engineer no transfer khe o. Transfer khe mami, ho, chini Tiprasa rok unnoti wngnai rongo, broni connectivity phaikhe, market development phainai, broni bisingtwi unity phainai, subida wngnai, kaham haya brao jukti lalai mainai hinwi chongyeno buno transfer khe o. Takhurok, bwdwi mano chwng challenge ma lanai, chwng ma kha sinai, tei chwng thangna tongnai nango, mami chwngno borokhe deprive khe phi, vote riphu pale chwngno sai phio. Hoi tini o bo moncho, bo moncho political platform moncho wngya wngmaio, tini social moncho ang sio. Arpho tini ang sathai klaim se, mami khe chwng boni khe dai share khe ma chwng sujuk maya, wngmani bo pana ang ma sam se. Hinkhe aboro twi aswk khe ha kau tongo. Tini ang Water Resource Department ni Executive Engineer ang ti na ne ma ang somoi mai koni nang maya ko. Aboro soil reservation chwng kheya hinkhe tirtho sthan kintu din sala abo ma thanai. Aswk khe soil erosion wngya tongo. Abo mi tini bo brik soni ma panda pa ang ADC approach kheya. CM no saha. Abo jaga o chwng rang kaya ni kam kana o. Aini dopha ni koyo muktwi klai tongmo nukpho. Chini hoda rok aswk khe kha kaham bai khe sak thaiyo chwngno approach khewo. Ang chini kok bai sama tongo. Bwkha o uansukma tongo, khunsukma kwrwi. Aini bwkha o mchu tongo. Aini kala elaka o unnoti khe ma khe sponi lab, sponi sunam nai, Dol area ni sunam nai. Chini honorable MP ni sunam nai bo jaga o. Kintu boro bini sa so dirgo bosor MLA wngwi thamar panda o chwngno deprive khe teo. Tini o boro o naidi, new construction of recreation hall, pilgrim center ni bak panda o, abi hinkhe rest house ni bak panda o. Ang jeta engineer no hoi ang estimate kherimo, estimated copy officially abo tongo. Ang ani letter pad o chini honorable MP no address khe soye, abo estimate copy pui tong attach khe rinai. Ang skang chi se bono haba lamo se. Khoi paimo se boro, buktui buktui ministry o soha siya, donor ministry po sokna. Arpho chini project no strom thu te moni karono. Silai koklai butui maya khe, dumlai butui maya khe, thaprari butui maya khe. Abo bai se chwng khe maya. Ang khe ang aini takhurok no saya kosis kang se aini khapang ang bo pak uansuk pai tongbo se. Ami chwng sianai nangnai. Chwng mission chwng hoda chini nahemung joto dophani kaham haya niyom niti acharon chini culture language everything chini tongo. Bono chwng preserve khenai nangnai. Preserve khenai khe benim sale bri khe preserve khebi. Benim sale bri khe preserve khebi ang bar bar ma sao. Tini Matarbari hinkhe jotto sara dunia ni hukra torklo Tripura phaikhe aro se uplai bai bikhlai nangnai. Chini kungthai baran tito sthan khe mamit nangmaya. Aro khe nangya. Chwng unnoti wng thangnai. Chwng economically chwng develop wngnai. Chwng economically develop wngkhe unnoti wngkha hinkhe chwngno stay khe maya wngnai. Rajniti o joto dopha gorib wngnai, aswkno rajniti dirgo bosor tongmaio, lasting wngmaio. Abo panda se chini tongma jaga o hinkhe jesu montri mondol phai pho tna ya takhuro. Abo mi a je chwng maimani jora o chini within limited power ni bsio, within limited fund ni bsio, jokon hodaro approach khe khe tini oro 6 lakhs ni chwng sanction khe ha. Boro brick soling. Buktui buktui connection ang siya. Topo boro chini ADC ni hunjio 2021 o bo tong ha. Ar tai bo samo tinta computer tini technology ni jug wngwe. Bo tini kaham hamya tini bo future of the society. Chini bo khum ba se. Mthai chwng bwchlwi kai khe mdung achainai, blai lai nai thainai, banai, bapaimani pore se mthai thaio. Chini chehero bo khum se. Bo khum nong thai thai re ni khe chwng taoni jugo chwng computer is must chwng nango. Ang MA pass wngnai, ang BA pass wngnai, ang computer kwrwi hinkhe tang je chakri mani onek kothin. No jesu political line nini channel pho tongtho. Abo bono abono uansuk ye. Aini khud ka fund bai, kuno ni fund aini nijeni pocket poisa bai khe ang miya khi 18,500 ni keha keha computer ni se ang three computer rio. Why? Because I love these children. Ar chini hodaro ni sakthai mano nuk ye, ang respect riye, brom riye, brao. Obo hodaro chini somaj no kaham khe biskang chung sari ma se brao ni yapri se mung male hiye. Brao ni tangmo mano, nang ni tangmo mano, ang recognize khe se abo aini token of love, small contribution ang rim se. Abo panda o nang ni hoda ni hoite, nang ni somaj no, nang mang phani asirbad chung nango. Chung nang ni asirbad ma khe se chung ha saka o society no twi sani khe democratic ha o twi chung manang. Democratic ha o tongya chung political power nango. For what? For surviving. Ha saka o thang tongnai hinkhe chwng power nangnai, maja power nangnai, political power nangnai. Abo wngkhe se nini school o twi kwrwi, khithai kwrwi, building kwrwi, kma kwrwi, chwng pa khemaio. Kintu nwng political power kwrwi ha singkhe yak phao chwng habo khemai ma kwrwi. Abo pandao tini ro hoda jotto hugra tongnai rok saka o chwng keha bai keha chwng din sala le election sok bai khe chwng vote rwlaio. Nokni asirbad spo kaham khenai chwngno jottono chwngno thangha khe tonglaima pandao nokni asirbad chini sakao prathona khe di ang yaphai se nono buri di hiya. Baba Goria ni asirbad maithok abo sa chwng naio. Abo pandao tini o ang mosto khakchangha annual day, school annual day chwng komi ma khe himole students rokni talent, students rokni skills showcase kheno pandao, display kheno pandao, abo keha platform se. Abo pandao school annual program khenma, it is very important. Nango bo chwng khenai nango. Abo khe nini, the students can come out of the fear. Students can overcome of the shyness. Lachi tongmani, kri tongmani, no chwrai rokno thwngnaima, play khenaima, mwsanaima, rwchapnaima sujuk rikhe se, chwrai rok abo lachi tongmani, kri tongmani hoite chwng overcome ba kakhugwi phaimaio. Abo wngkhe kmangnai, lachima pai thangkhe, krima pai thangkhe, society no, public no mwkhang face. Bwskango stage o bacha kok satmani bro. Self confidence build up khemaio. Abo mi bori khe tini o nao tini Khuluma Academy Goria Mission bori khe haba lama ang betha khe hamya ha. Ang proud feel khe o. Chini TTAADC ni hoite o Isor ni asirbad bai nao mamphani sabo pai phaiya tongha singkhe. Bwskango chini chongmani chaha singkhe. Chwng nao no obviously chini wholeheartedly chwng nao no help chwng extend khenai. Aini satro jibono ang class 5 wngya tongphuo Sister Rita ta o phule toro tong. Holiday sok buwa ang no phaiya mani namta 2 inchi o 10 jora blackboard sister soiha. Chwng brem kha chok tongo. Aini classmate rok joto 2 theke 10 jora namta recite khe, ang khe recite kheya, ang khe betha 2 to se step o kaulaiya jat. Recite kheya, ang khe sister rok no joli nun mang khaiya, khaiya. Wa khreng asuk tornai, wa suni bekhreng, aboi lok piri ano buha ya o. Ang kabu kaya recite bu khaiya. Kintu aphuni sister ni kok ang lai ang mani aini life o keha lost. What is that loss? Ang maths o